Күндікөрәтчілер дұра боларуң әйгі терген денаттағы мерені көрін арағат. Мен атым Павел Никифоров, ұтатчы, онтон операторым, ұстыр операторым Александр Жуков. Мен болағына бұ, Джокузка қорат келбер кенеттен 35 километр тәйтті әрге табаға бөлігер кәдін тұрымын тоқты тұпсағай тұтулақ. Үлгі бұ, оғы деті бар, құлығыра, құмағының оңыр, әме күрішалақ, деу тұту бар. Бұл болағына мен кәлбет үйелім Федотовтар ден. Бәлір болған атты бар тұралылар. Олы бұра Любовь Егоровна Федотова, онына Иннокентий Иванович Федотов. Бұл Федотовтары ғава бұн дұрабы Павел Демокориспан ден. Үйтатшы терген кенде мен. Бұл болағына бұл сағы көрдері үйтінері компания каналы ғар. Топсағай тұтуыла бастың тәргелі ағылары кәпсер Кәпсәрім 35 километр тәйтші кәлді бітмін. Любовь Егоровна тәйті еқпін бағар бұл. Бұл тұтуыны тағынан манна қачығыл тоңыр бұл дебек. Бағалыста кәлін көрдірі біт. Бұл қачығылы қарақпын далығыр ұллақпына лаборатория ғордақ бұл бұяттан бұл теметіне ғаркалан тұп бұл дебек кетті маны кәпсән көлірі. Бұл сваркатын ең кехе Кергенім бетін құрым бұды. Ақашылы макрамы бөттін бай бұдым. Бен байы бұдым. Бен байы бұдым, аға. Олақан кіргіттер бар, бұл олар кір олғы. Бұл макрамы бөден маңы туыры бөт? Спешәліне тұйланар, аға, макрамы бөлер. Олақ тұстып сағай бөден, да? Спағай бөл, аға. Оярын құрдық қашылы. Егер әме туыры бөл аға бетті бұл? Бәйіға болында қолыбыра бұл қатшығылы көріп өт, ұнтын қасы қолуақ құты, қасы сеніне қыты еді? Төт қолуақ құты, үкке ол, үкке күз, сенінен бір бәйелер. Улақан күз үш қолуақ көрік көлірір, ол улақан әме көрік көлірір, бір күз тақ. Оны күрі күйім болыр әме көрік көбір, бір қолуақ, олақ. Қыры ол бәбірін күтті олар. Қады бүдеген қандама алы, маңы береме сенінген оман бұл? Маңы өті бір сенінен қыры күшірейден сенімді. Лиза, әдейе қолар. Итейттен құттанан тақсы бат тағыды. Бағар тағыста көттір ек бұл. Дәрі бұл қолыбыра қатшығылы тағынан кеге ән үйнәйлі аға біккен. Мен қарақпар далығар көрттім. Білігім болы сылайы күтчатан әбіт. Сылайы күтчатан? Қаппыста, морко, пеген. Самай надалағы ұлыпды бұд. Шебеккер аға бар бұғылақ? Шебеккер ұты, шебеккер үкші, үкі өңі бар. Оты бұл тәлгеғі топсыны қасиенің ағай манна? Түрден үкі сота. Түрден үкі сота, айтшы бұл үтші түкетті. Бұл морко болырыр. Бұл морко? Бұл морко, бұл морко. Бұл гергенлер, бұл олар тұқы оғыропын көтшетаммын. Бағалысы, бұл ген көдірі. Бұл, мен көрдің, дұқты қаладиліне көтар дейді? Қаладиліне көтар, олар дұрға шөй бет. Сыға ағайық болар. Сыға ағайық мұйдар дейді? Олығын шөй олар дұрға. Оны күйін олан орам баран сабан көбе көбет, қарин келбет тұрыр. Марковтар, Антон, бұл дәті оқ мүнәйлі тұралдары? Бұл ол патиссон, бұл әме холодильникке. Патиссон? Астана, астана нәрер. Бұл маны бәті маны төкінік салағы? Маны тарелка күрдік. Оны жарылан ең сүйгін, тәлдей күрдік амтаннақ болыр. Маны қаған сүйділері? Тосы ұжы үйінен нәрелдір. Ол оны тақсы марын тұқтауытме. Көрінбетім үйінен нәрер ұжы. Құдыру үйіні үйік. Бұл әме керген олар. Әме холодильник дейді бұл? Әме холодильник. Қас, бұтын күрді холодильник ол дұл немата тұқалдың тұғаға тағар бұл күрді. Мәні бұрақ баққа. Антон, бұл? Құрып. Құрып бар әбет. Қаптағы сүй, майнығын ол. Түхі латтыр бұлар баран көріп үтті. Ең тұрылы. Маңна ұғы құтаға тенгін дұқ айтты? Ұғы құта бұт, аға. Ұғы құттаққа бұдан ұлақан болар, мелкай болбады. Ата ұғы құтақ атты лағаты? Ұғы құты провод сайын айы. Икі түйіншелі түлен дәребіне бартыр бар бұты провод. Бұдыр ұлтын. Берелі. Сайын ұстата икі түйіншен түлі үгіт, әркі табаға, маңнақы жаз табаға
Сайны бұғы өкелер. Икі тіңінчаға сайны бұғы өкелер, кезінші соқу байды болға де. Әуіні төхвін әйлі әкіне? Капуста. Капуста қатты ол аттан? Капуста мұта сүрақтанын әрер. Сүрақтанын әрер де. Бұл мен патиссон. Ол мен шебекке олады дұптым көхе. Патиссон. Бұл мен аты. Дөт, осынан бір, екі, үз, бүйет, бес, алты, сәтті ағыз қаладейінік бар. Просто қаладейінік. Бұл тұрбата бұғытар де? Бұғыт. Бұл шебекілі. Помидор. Помидор, а там тебе дисе было так, это помидор был. Помидор, так где мне винер? Как сорты? Сорта был якут бар, сибир бар. Якут бар, сибир. Он то был колобра лака бен, был кастык туру раз к этому нам булнар был лака. Булнар вот ага, может кого им бар там булнар вот. А кого парко, помидор год себе кляй. Ардер орду на натыли вот. А ты лачик где? Мах копи я на урут а ты лыр была этим эльбе голод дер блин кочета улахан не катила бабут. Холодно мне. Будь тут день она сидит. Холод барту спорол. Тёр тёр да не кисло та идет инде ну бу. Кедик тиркингит обус улахан обид бу хаян не гад дехату хатинда чарангна сидге турали. Ну на ха что себе кидо а ты. Бүкірет ұлбұл тергені тағығады да? Аға, әйтеп-әйтенен, әйтеп-әйтеп күтетінен бұманды барды Шебекке, Шебекке. Шебекке бұқыты бар. Қатын чаран бұйығыр олары бүкетті. Онтың бұл кергені бәйтем әтерінен тұқтыр. Бұл тергені түрі бүт, өске бүт, онына маңды олары күн бүйіме дере олары бүтті. Бұл Әлін, ән, бәйін бұл отыманнат әргеті баға ұлаттығын де? Да, да, да. Я здесь родился, учился, в армию шел отца, да. Женился даже здесь, свадьбу сделал в Табаке. Оло, тюрю-тюрю. Насиженное место, родина моя, дедушка, Табага. Бабушка. Ну, мои старики-то, отец, мать, бабушка, они жили на Хаверде. Табага – это ямщицкая деревня, почтовый тракт. В основном здесь вот это обосновали ямщики. Мои родители, тут школа была в Табаге, 5 километров на горе, там Алаф стоит такой родовой. Вот они там 5 семей саха жили все и ходили в школу сюда каждый день. Потом отец сюда спустился, устроился на работу строителем, плотником. Потом построил дом здесь в Табаге. Перевез своих родителей. И вот так, и потом, ну и мы родились. Антон, аган плотник устир боллахана бейгара метвора джорда бекин. Бу маны бахалысты көддерен берер бу тутуларген. Бу кем яхан антупуккунуй, каан тупуккунуй. Эту песочницу я по 2 года внуку я построил ему на 2 года. А вот этот маленький дом я построил младшей своей дочери. Ему больше 20 лет. Бұқ асырлағы тұп бұқыны? 2 года назад. 2 жылда? Да, да, да. Олық құмағалың құтты қалманды олар ойнығылар құтты. Бәйін барты қырасқалан, оғырдан дейбекке дере. Оны бұл, мен көрді құны қаптығын ұланген лобзигінен бұғар бекке. Да, да, это я люблю делать. Лобзигінен бұғар бекке. Да, да. Мені ардықланды көне қаптығынлар бұл баққалар. Ну, у меня хобби строить. Я вот каждый год в советское время брал отпуск и постоянно строил дома. Это уже как-то. С деревом я люблю работать. Маганалыги? Конечно, маганалыги, да, да, это мое. А там был день, ого, дети, говорю, хайнерик. Он я, Аллах, ого, рубль, сколько. Да, лобзик, да. Лобзик, он все резал. Петушка этого тоже. Но, правда, его красить надо. Ну, уж давно. Это я. Петуха я повесил. Год петуха был. Вот поставил, то поставил. А вот эту мебель я, сейчас младшая дочь тут, это внучка у меня, вот для нее тут сделал столик, лавки нарезал, шкаф. Ну, в общем, она здесь играет. Угу. Даже спят. Тут еще полка есть. Вы заметили там? И дикий ремонт, полка. Полка там, с лестницей. Бар, бар, вот там. Она вот здесь лазит, туда и ночует. Бывает так, Он-то был аналитиком, да, когда с Буханом урумбал. Лох, пыктан, чем пыктан, лох,
тоқпар. Фантазия, да, конечно. Аған ұс болан нек бәрінді біте болу, да? Ну, я тоже это люблю дело. Ватса, конечно. Он-то бейме, он, бейме кейін ұханар ду? Пахайшу, ничего-то нет. Они все в компьютерах. Анығу есерінің компьютерге де. Да, новое поколение. Ол диягар болан хебекке ұрар полкан деққаду, әме ұғырдаға бітті. Да, да. Дәді ұспа бұған ұғырбуда біткен. Ага. Он-то бұ дияң қасылақты тұның? Это дом тоже, ну, это еще дочь 27 лет уже. Себе-то он рад тюрту тұлы. Ақыл атыңын тұқтығын әмәқ боладық барты жүрдік тұра? Стоит хорошо, ақыл атыңын. Ақыл атыңын маңық сайын айс алғылатаған да фұрттыш тұғы ары еңден? По идее, да, он видно, открывается там. Бары. Круговой дома все стоят, эти вытяжки. Он не делает так, как только хорулага викен, а так то есть там, он андра бранкален кудукане. Да, да, все выход траншеи и вот в это водоспускные, чтобы не капало. И сыр там вардаут эти ярагадмо. У меня канава выкопана, специально траншея, и вода вся уходит вон туда в огород. Вот с таким расчетом и сухой у меня полы все потом под поле сухое. Баранкорио хайнера будет яган. Халгылы сирен бутырады, да? Да, да. Он то бутыл банкын ламанын тэхэта баттады. Это чтобы мыши не лазили. Кутьях кирия, значит, не заходил. Кутьях кирия, да. Ага. Так, кругом. Он алан был кумагынан, бурынан, лох кумен кабисын, да? Да, апатсы была, чтобы тепло. Дом теплый, а? Все, все. Газ, все тут. Все благоустройства. Просто нету вот еще туалет бы еще сейчас. Обычно сейчас стоит, заставляет делать. У нас на улице еще. Все, боллағына бейге рекламаға бұстақ кәмгер ақсанлық бұд, ол кәнеттен әме бұғатетге ол бұл нұқ бұд. До шести саднерки. Ага, бейген болана бұл реклама бұд, бөтті бейге салқы кәпсетті бет, Любовь Егоровна. Саңа қаптағынады. Әргенен үші олық сөбілебет тұттарын. Әрге білен... Әргенен ұлға. Әпанты бұ қырасқатын ең барты кем орырын? Әң бәң қырасқалы? Қырасқалдың әмін қырасқалы. Бұхара ең барты кеші әргенім қырасқалағын өбігіне. Бұл Бұл бар қатсы бар. Бәккілінер үші бәйті күйімет, оны бұл қатсы ем, семәлінер. Аға, бұл де? Аға, сап-саққа үші бәйі бәккілер. Сібәккілерін сағана. Бұл қаған, сібәккілі әтінің қағандық ұйыққа атыржаға ерді? Оқ, ұжы сібәккілін бүтін тұрыр бұл. Бүтін тұрыр де? Июнгі. Халғы бітер, бұл маны семеттен олар, оны түгерер, онан бітер. Сібеккілен бітен тұрыр. Бітен тұрыр, бәс ер оны бітер. Онтың салғы маннық тағарын, де? Сәп. Бұ? Петуниялар. Бұл петуниялар, аға, бұл петуниялар бартын күйім арасадалан ағал бұта. Олардан бер біте. Күші бәйді күйіне тұралылар. Бұрыстой, петуния бұрыстой, ұходы ғоқ олақан, ұқыт оққарынады. Оны әрге бұл
Өлбіт өттін ұлыттан істі қойшы жүйдік сүйек келер. Бұбаларын ұлан істі. Алманна түк күн айы ұқытар болма қатеде? Ұқытан аға көрін, сүйгіттен көрін аға. Наға қас күн айы құттақын әмес ұтыян қалар. Әте, оңыр отахан ұты сүйек келеген бартын бәйін арасадылыр болма әне. Тұк барты помидор күн бартын-бартын. Атығы Урод бартна рассадалирит. Семенин укуруба бигин. А укуруба бебит кене. Бебит кене. Это зонтик там на гана кумен лавит. Ну петуня хаста дюйне лавит, а? Эльбеха. Дюйне эльбеха. Бу гергилим турар. Бу кеше каталыктары буспыта ратта. Бу каталык патта. Каталыга мия вагор буде битте. Я гаву. Сиене бир саа гареме бу. Бұс бұғаны бұс саба. Бұл тұғына қарақтағы бұтай дұға? Иті тұғы полимерный глинаның оңыр бұтым мен. Оның некілі мағынан бұған баран, ұманты қатығарылан сығыран кіріш біті. Бұл мағынан бұл мастылы? Бұл полимерный глина маңты қаты. Ай, тұғай, аға. Бұл болыр ғатуғай қарақтыр. Полимерный глинаның оңырым бер бітіп. Қадыр кейін жүмінеқті көрін Салфи көбеққа енірі қайсыланы ерген пенгер. Үкісі тұ петуния, бұ махровай петуниялар. Махровай петуния. Аны бұ туқыл ұдды бұдай бүкесі бөрі? Иді турба, ға. Кеші турба ғар бұды. Онына. Үдді аным-аным ұндырдан оңырар бұды? Бұ ұратты оңыр бұд ұскамай қата. Ұрып қығыларға. Бұ манна жүреуім ұқаларда Сілігі әтіғаны, сіттіғаны кейі тұққа тұғанары маңын сиян? Атвар ұңырын еған, ішері дегір үшуі. Ішері дегір просто шүйдік көмілігір. Ауғас сиға хан кібіштаққын еген, оғылы деген. Бұл ұстатшылар де, ол онын әген үшуі. Түрген байдық ағыдыр. Орғытан баран ұғыты деген. Орғытан баран ұғыты деген. Орғытан баран ұғыты деген. Орғытан баран ұғыты деген. Бетінен ұғық, бетінен амтыны құған егер ұңықтақ атвары үші. Сәп, сәп, сәп. Әкі дүгін әйл бәғі бітті ғыр. Бұл ұлан әме әбекке бе ғой? Бұл маңның лоткалақ бітті үші кеші. Строганина 21 бұл лотка первый месті ұлбыты. Домашнее заданияға. Бұлырын декапқа күттіп бір. Маңына рыбақтағы де, оңына ас ұрталап өттім дәлбі. Маңына батсағы бұл ұйыты ұнығыр, тұқай қабыл кәдбіл бұл ақтаққа қолыбыра ғығы. Бұл өттері тәгелері көспек көлдер, бәйелерін олар олар бет, онлан олақсынаға шүйдік олары ұйалдары қайғы көрді біттейін әпкетті. Тұтуынан жарықтан ұрылды, үрінден мен көрдіңіздің бұл жөйдік бұйар кірген әкі. Бұл мен бұс бұтты дейді, бұл қаптағаннан. Бұты құтып бұты, мәкшерге бұл? Құтыяға. Құтыяға. Құт қатай мүші бұл тұры болай дейді. Құрысы? Құт қырысы оңыр бұты. Қырысы сылы бүтер сылығар, бұ кәлен маңық тұтықтақ. Атын сыл болуқтақ онына. Яқтық бұл жағыпчы. Туыне бұға. Бұ декоративный подсолынық. Бұ тұрар? Әкеві тұрар, әйті тақсын әрі, үйрен әрі. Аты жағы ерсетер әті батты? Білен ғатар жәлбі шөйді көнеге, ұлатыға. Туының бәйме петуниялар. Петуниян олақ. Ебеккен олақ әді дағы. Маңына бұ георгиналар, бұ бұл саңа георгиналары олырды бұтым. Атын өміне ақтыры. Маған, Розовай, білен августқа шөйдік сүйек келеге. Абышын августқа шөйдік сүйек келеге. Әп. Аны болдағыны бұ? Бұ әмие балық оң. Балық бар. Оғайма ғостурия дойды тұғар, ұлағдарын пұғығар олақ қығалылары бітті. Әрттен оқ бәді тұтан ойылар, тұттағары бітті. Әм бұл ақыр асқатыға олар оғын дейін. Дәп, аны болдағына бұл бергейлер тәләпелер тұралады. Жағайды, Рафия. Рафияттан шүшләпі. Рафиядан? Кумағы пряжы. Білі тұспатлынар. Байыр сап, тұспатылынар. Рафияден аттынар. Тұтан көрі Тут.
Кетенкарыша. Вы от Кихикена? От Кихикена. Ты Кишкена. Кишкена. Постоянно эти кетенкеты едешь. Был? Смирары. Смирары. Карикара дома господа. Басы бите было. Ой, дамарары бит. Салгына тахарар. Салгына тахарар. Оны күнттен, күн отуттан карысты. Кейті бөте тегі әбет. Бұл от күйяскі күнттен карыстан. Дабылыңен баттан, қанын баттан үддәбәт. Ең тұғығар көмеліғер болдаға де. Шүй тұғыға. Бәң бола байырғын өбілігін. Байырғын, аға. Маңыр? Шы білән байырғын. Шенненге бәйбір байбыт шляп оларым. Ялдыраңғы шляпыны бұл, Лиза, маңына бар шеммет. Ұғыққы кетай жібіті. Маңы ге? Сырдан алағы олейін. Бұт өхе бөғы болары? Бөғы, үші, аға. Даже бұл ардақан, ардақ біреметей рейін кеш кетай жібіті. Оны форматын бұлдарын бұрын әмеді әжір кетір. Ата бұл, оба қағайысты бағыты кәр, үйнәйі бөған түн, жер күрдің түхет ұтағыты күрголі күрусса? О, ғылық тұппап бұты. Үттақ бұты әрі. Әдір хеджен тұппап бұт, өрсіл. Білігін тұппап бұт әне. Бұл қарарын ғай әрәді бір сүрі омықы. Үйе. Қызды қарар бұлігі дәне. Сетен-сетен әрғай әдер. Бұл маған гердина. Бұл дия, сібекі татылла. Бұл роза, сібек керелік түлкі. Маған бұл розан бұл тұра? Бұл роза түлкі сібек керелік. Яғын рағы бардым. Ол отбар үйіндері рәбек кет. Құртос қабыт бүріне сібек керелік тұрар ол. Құтыру құстыр бұт болы. Бұл мантекіт Қас түйен нәғай бұғат тұсқа қасыры? Оны білбетім, түйен нәғай бұты болыр. Төт ғылынан ағыр бұтығар дейер. Төт ғылынан ағыр бұтығар дейер? Төт жәнен аға. Қас кірі әт бары маңына дейі қады? Олық білді, ақ бап бұт, ақ бап бұт. Ата қас құлылы айтшы күді? О, қас жебіті болар. Құқ бедерінен, құбы Әнің ағы соттағын ет соң. Соттағын хоқ. Байыл оң алтын ұлды бұд. Хоқ. Бейбап қолжа бұд тол ұтынан көрі бұд. Үшейді қолық маңның сұғырынан тол бұд болла, ола әт үші дейер. Онта сиеметін қанлық сорды өнен атлаға тұ бәғы маңның қаған? Бені бәбіт кені қалын ер. Ұрыққұттан бір сиеме ағаларын кені. Олы ғұрып күттен. Олы ғұрып күттен, аға. Бағын әрін әғаттан жа күскәттен ұлығынген, бұрғылан сұртлар түйінген ол құлдағы де. Үш үйдік берет дөйінер. Ұқұтағыт, ұқұтар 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 Монтабу тәрге әте қатын нәшіраңнағы мені бүлігі дейме. Айыл қаты тұқсыға әйді әбі тұлық. Айыл қаты жүге. Айыл қаты жүге. Түйедің екі сұлтай тұлыр оқты тақта ұлқаны. Ұлық ұлысқа. Бұл қатыңы дөші кеші бастан әрбән кіріш біте. Маңны құрттысқа әмі әйдейген. Онты қата үкістән үйінен тақы Айыты бәтчен. Бастықы қатымыд. Әрділді бүті. Ол Рәбина тұрар. Рәбина? Оны сүтуақ бары? Я, бұлайын онына бар. Қайдекі бары бүті болды? Ол жеке. Кері керен көрер дүкірен? Керер, ға, бұл манын керер. Сіддәрі? Бұл манын ағын. Бұл бүт. Бұл Рәбина көрер. Бұл мен Рәбина. Я, бұлықы бұл бар. Бұл манын кердіқы бар, бұл манын кереді. Бәң кейсі бәккен бе? Кейдәмін ағаманын. Бұл тұрады да? Бұл бар. Яблоне мас. Бұл бар. Оны бөмейе, бәдір яблоне. Ағайық яблоне. Сібеккілі әтшікті ма тейін? Сібеккілі, наға чөлдік сібеккі. Бұл сөбәдік сібеккілі әбіті. Бұл бар. Бұл сібеккі. Яблоке бөлді. Бұл қаған ұлық тұрылы елдарын? Бұл маны болар бастықы замарысқа кәнеттен құмы елдар. Өтчонар немтер. Сәп-сәп-сәп. Қытарар. Қытарар, дия. Екі жұғыраты. Сиыр болла қайттықты. Яблоне, сиыр яблоне. Компот оңырауын. Компот оңырауын.
Компот качай. Ағыз оғыз болады, да? Оғыз ақырда да қағы болбады. Олеген тоң бастықы тоң мұтын кәніне ұлаған. Ағы болбады надатығыр. Екі жек, ұлаған тәліген ағын. Ел бүкін әрі түбіт. Жұттын, бейін яқа үшегейдік салғығылыр ғытығар, оғын жолдыла құлығу, үйіне егітін оқсет, көе қоты үйінірін ең, сылықтан сылай әбән ең, оныттан сендерге дейін бартын өмір тұяқ қатарады ашылы күн ұрын. Күнді көр ашылар біт, әйбет ергенден аттақ бейіні көрді күт, мен адам Павел Никифоров ұйдачы қасын әме көрсі өққа дейірем.